Amigos míos, poneos de pie. Desamparados están los príncipes. Yo soy Nezahualcóyotl. Soy cantor. Soy papagayo de gran cabeza. Toma ya tus flores y tu abanico. Con ellos ponte a bailar. Tú eres mi hijo. Tú eres Yoyocatzin. Toma ya tu cacao, la flor del cacao. Que si haya bebida, hágase el baile. No es aquí nuestra casa. No viviremos aquí. Tú de igual modo tendrás que marcharte. Ha dicho que lo único verdadero son los cantos y flores. La palabra verdadera es la poesía, símbolo de la estancia sobre la tierra, el Tlactipac. Cantan porque la poesía no perece. Lo demás se acaba. Los poetas tienen su casa en la primavera. Son las flores y el canto, la metáfora del arte y la creación humana. No acabarán mis flores, no cesarán mis cantos. Yo, cantor, los elevo. Se reparten, se esparcen, aun cuando las flores se marchiten y amarillecen, serán llevadas allá, al interior de la casa del ave de plumas de oro. Lentamente se va apagando el sollozo hasta vivificarse. Levantan el ánimo desfallecido. Suenan las flautas y ocarinas. Un anhelo se despliega para convertirse en acción. Invita, comienza a cantarle a la primavera. Alegraos con las flores que embriagan. Busca en los cantos el sonido armonioso de los ayacastles y en la danza el movimiento armonioso. Cuando se pierde la ilusión de la inmortalidad, se pierde con ello la inocencia. Alza su voz para cantar, para vertir flores, para pedir que todos los que están con él se engalanen con los collares de flores. Solo el canto disipa las penas, solo cantando la tristeza mortecina se apaga. El corazón se alegra, los músicos hacen resonar sus tambores, los cantores llaman a la alegría. El canto y la música son el bálsamo que da fuerza al espíritu. Es el goce estético. Canto a la primavera. En la casa de las pinturas comienza a cantar. Ensaya el canto. Derrama flores. Alegra el canto. Resuena el canto. Los cascabeles se hacen oír. A ellos responden nuestras sonajas floridas. Derrama flores, alegra el canto. Sobre las flores canta el hermoso faisán.
Su canto despliega en el interior de las aguas. A él responden variados pájaros rojos. El hermoso pájaro rojo bellamente canta. Libro de pinturas es tu corazón. Has venido a cantar. Haces resonar tus tambores. Tú eres el cantor. En el interior de la casa de la primavera, alegras a la gente. Tú solo repartes flores que embriagan, flores preciosas. Tú eres el cantor. En el interior de la casa de la primavera, alegras a la gente. Cantó para llamar con los tambores y caracoles, para exaltar ese instante bello en la tierra. Admira el bello plumaje de las aves y el resplandeciente color del oro. Admiró las flores en su sentido poético y real. Alegraos con las flores que embriagan, las que están en nuestras manos, que se han puesto ya los collares de flores, nuestras flores del tiempo de la lluvia. Fragantes flores, abre ya sus corolas, por allí anda el ave, parlotea y canta, viene a conocer la casa del Dios. Solo son nuestras flores, nos alegramos, solo con nuestros cantos perece nuestra tristeza. Oh Señor, con esto vuestro disgusto se disipa. Las inventa el dador de vida, las ha hecho descender el inventor de sí mismo. Flores placenteras, con ellas vuestro disgusto se disipa. Thank you.
Pampa, Teneque, Sincancá, Lazo Camati, Quetzalcóatl, Tonatiu, Lazo Camati. Agradecemos a este rumbo del oriente por habernos permitido ofrendar este trabajito. Gracias a todos los que estuvimos aquí presentes para dar fuerza para que este manantial, este veneno de agua, siga floreciendo. Y asimismo, hagamos conciencia para poder seguir cuidando todo lo que tenemos, nuestra tierra, el agua, el viento y el sol. Es lo que nos enseñaron nuestros abuelos, conocimiento ancestral, y es lo que nos enseñan nuestras medicinas sagradas. Agradecemos ofrendando toque de huehue, toque de tecoconi, aroma de colpalchin, yahuil, se. Thank you.